Good morning, good morning. Welcome, welcome. Bye-bye. Starbucks coffee. Eigenlijk, nos fecha inicial ta 12 di mei, pero tawata tin otro cosnan gaande na scol, dus nos no por a haña e zaal. Pa es motibo nos a hala te cu 31, cu ta awe djabièrnè. Nos programa ta basa riba mental health, pasobra esei ta locual cu WHO a focus riba dje aña aki pa nos tema. Pa cu esei nos a invita diferente key speakersnan manera ambulance, psikiater di respaldo, nos tin slachtofferhulp tambe cu ta bay bini pa mira un poco di locual cu tin riba e piso, kico ta pasa riba afdeling, con e hendenan ta paki aan, con bo na unda y na ki momento bo ta acudi cerca cua instancia anto con e ayudo por bay. E studiantenan toch mi por bisa mayoria di nan a presenta, semper tin tin un par cu no ta bay bini, pero toch bo por mira awe mainta cu nan ta interact. Nos ta purba di haci icebreakers pa toch tur e publiek por interact y esey a bay bon te cu ainda, danki Dios. Nos ta hoop, dus nos a haci esaki cu e intencion di trece concientisacion cu e mental health no ta solamente pa e pacientenan cu nos ta deal cune, pero sino pa anos como profesional tambe. Tin un basis cu e ta importante pa bo papia uit bo mes, anto pone bo mes tambe un rato central y yuda bo mes pa bo por yuda otro. Pasobra si bo no ta mentalmente stabil, bo no por yuda un otro tampoco. Meta ta pa cu concientisacion pa cu anos como studiante, pa ora nos bay eherce e trabou den futuro di enfermeria, pa nos por ta Consciente di busca un ayudo pa nos mes, asina nos por yuda e otro personanan tambe. E dia di awe ta un dia hopi informativo ya cu no ta tur ora nan ta focus riba mental health, dus pa mi e tawata un awakening call pa mi mes, pa mi coleganan y pa clientnan y famia. Open dag aki cu nan haci a dia di enfermeria, mi kier enfoca tambe ora mi bay sigui cu mi profesion pa no observa solamente parti lichamelijk, pero sino tambe parti mentalmente, pasobra cu mi a ripara cu hopi hende di berdad tin e neiging di suck it up, mane e manera papia, anto mi kier purba di bay yuda pa kibra tambe esey den futuro, pa aporta pa yuda cu e parti mental health pa e trahadornan y pa e clientenan. Ta siña mi hopi mas tanto riba e tópiko di salud mental, kual ku den nos komunidat ainda ta un tabú i sigur nos mester hasi komunidat i tambe tur e studiantenan mas konsiente ariba e tópiko aki. Mi mester bisa durante mi estadianan tambe mi estadia den un di e settingnan di salud mental mi a realisá kon grandi e aanvraag ta pa salud mental na Aruba y cu esaki no ta wordo tuma hopi na serio y mi ta kere a yega e tempo pa tuma esaki un poco mas na serio y tambe pa por realoca fondonan tambe pa por haci tur hende mas consciente ariba e topico aki. E tendencia di ta superheroes. Vooral anos, Jesus. Nos tuma un camara, rua un camara of rua coleganan cu ta cana asina aki. Como ne? Como ne? Awe mi a bin trece mi banda, mi experiencia como enfermero pa hopi añas, ultimo añanan na ambulans, over di e tema di mental health y over di e manera cu nos ta deal cu cosnan traumatico cu nos ta pasa den dje. Y Fulham ainda e ora a bay over di e tema ey, con caminda mi a duna nan voorbeelden cu nos ta pasa den nan. i kon nos ta pak an e situatie. Mi ta kere ta importante pa di trempan el a kumsa pasa tòg un tiki i kaba duna nan un eksperensia kiko ta spera nan den futuro. Dus kiko ta e spesialisashonnan ku tin komo enfermero kaminda ta duna nan un smak kaminda nan por sigui siña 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 ku despues nan por yega na un ambulans nan por yega na un ICU nan por yega na un kama di operashon. Dus ku e kama e zuster ku ta para na e kama ta hopi importante. Pero nos mester tambe di mas den especialisacionnan tambe pa futuro. Kòrda den e bida aki, nan por hasi kiko ku kier ku bo, loke sea, bati bo, golpia bo, pone pa bo, loke sea, pero lokual drenta aki den, niun hende por sa ke. Thank you. Listen.